Lider di fraccion di avp por comprende loke motiva e accionnan di protesta yera na Den Haag, un expresion di desaprobacion pa e uso innecesario di violencia di parti di polis, un falta di respet inaceptabel. Hecho ta cu algo mester a bay robes den e caso di djesabra na Den Haag cu a termina cu e saldo fatal di un ciudadano di Aruba. Asina mes, parlamentario Rene Herdey ta kere cu si mester expresa desaprobacion, esaki mester bay sin violencia. Nos a aksentuá ku den Reino e tipo di falta di rèspèt pa dignidat humano no por. I nos a ekspresá nos konfiansa ku e sistema hudisial di Hulanda lo hasi un investigashon riguroso, imparsial pa determiná e kousa di morto di nos siudadano arubiano Mitch Henriquez. Un caso sumamente lamentabel y mas cu tur innecesario. Polis ta getrain pa actua si nan ta sinti necesario, pero hamas polis por excede su poder di usa forsa y conduci na morto di un ciudadano. Sigur! Bo e circunstancianan cu nos por a wak ariba e videonan. Exceso di uso di poder cu ariba su mes caba ta di condena. Nos no ke a cana padilanti ariba resultadonan di investigacion, pero di tur declaracion cu ami a tende ya caba ta constata cu aki algo a bay totalmente pafó di prosedura standard di polis. P'esei nos ta warda e resultadonan di investigashon. I nos a bisa esaki den otro konteksto. Hopi biaha ningun hende, den ningun posishon, ofishal òf no ofishal, ta pará ariba lei i por aktua kontra lei. Nunka, niun kaminda. Esei nos a ekspresá tambe den Reino. Nos tin standardnan pa rèspèt pa dignidat i integridat físiko, sosial, ekonómiko di tur siudadano. I esei nos ta konfia ku lo keda vigente, lo keda resaltá akinan. Mientrastantu tambe nos a hasi un serie di pregunta na Minister di Hustisia aki na Aruba pa e kompartí ku su kolega di hustisia di Hulanda i nos ta kompartí e preguntanan i preokupashon aki ku nos koleganan den Eerste i Tweede Kamer di Parlamento Hulandes tambe. Finalmente nos ke hasi un yamada na nos siudadanonan, nos Arubianonan na Hulanda pa ekspresá boso indignashon, boso protesta kontra e forma di aktua aki di outoridatnan polisial, pero hasié den un forma pasivo, hasié den un forma kla pero pasivo. E ekseso di violensia, di agreshon ayer anochi na Den Haag, nos no ta kompartí esei. I nos ta sigur i nos ta tende hopi Arubiano bisa no, esaki no ta loke nos kier.